Jawo diimbau lah datang, bagai macam rintangan Isra dan Mi'rajnyo manembus langik tujuah pangkat, tibo Nabi di ateh, lansuang Nabi nyo manunjuak maneko. Dilipek tigo dek Nabi, ditinggaan duo dek Nabi, dek Muhammad. Modeko. Jadi, mamak kalau manunjuak jan modeko. Awalnyo iyo modeko. Nah. Baa mangko tigo ko balipek, baa ko nak modeko manunjuak dalam sumbayang? Baa ko modeko? Ah, Muhammad, katiko nyo lah manemui Allah, nyo lah tibo di makam munajat, babisik-bisik dengan Allah, Muhammad jo Allah, si Mahbub dengan si Abid, si Khalik dengan si Makhluk, mako sumbayang ampek mah. Makam Mi'raj, makam tawajuah, makam tahmid, makam munajat. Di ma lataknyo makam Mi'raj? Hah? Yo, di ma lataknyo dalam sumbayang tu makam Mi'raj tadi? Ah, ngaji sumbayang lah. Yaitunyo katiko mambaco takbiratul ihram. Tu lah mi'raj awak tu. Allah. Sangajo aku sumbayang duo ampek rakaat maikuik imam karano Allah. Awak lah mi'raj kapado Allah tu. Lah tabang awak manamui Allah nan sabana tu. Lah ilang tubuah, lah ilang nyawa, lah ilang. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Illallah, la ilaha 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 illallah, la. Nyo rukun sumbayang tu 13. Nan 13 ko seandainyo kurang, otomatis batal sumbayang awak. Kalau batal, barati wajib awak maulang baliak. Umpamonyo ndak taulang, ndak ado, wajib awak kada, tingga sumbayang awak, indak? Nah, tu mangkonyo nan 13 tu yo harus kito kamihi, kito sampurnoan. Yaitunyo nan partamo, rukun sumbayang tu niaik. Innamal a'malu binniyat, nan kecek Nabi. Hanya sesungguhnyo tiok-tiok amalan itu, nan kunci sabananyo adalah dengan niat. Kalau niaik awak tu lah ndak sampurno, barati ibadah awak tu ndak lo sampurno lah. Nah, jadi, niaik nan partamo, baapo nan niaik itu? Qasdu syai'in muqtaranan bi fi'lihi. Aratinyo manyingajo sasuatu Basarato mampabueknyo. Itu kan ucapan pembacaan, prakteknyo baa? Itu kan bacaan tu. Iya. Yaitunyo, nan niaik itu qasdu syai'in muqtaranan bi fi'lihi. Manyangajo sasuatu basarato mampabueknyo. Baa caronyo? Baa caro pasang, Mak? Pasang. Nan qasdu syai'in muqtaranan bi fi'lihi itu baa prakteknyo atau pelaksanaannyo? Ha, manyangajo sasuatu basarato mampabueknyo. Tu nan niaik. Wak sangajo sasuatu tu lansuang lah buek sakali. Ah, kalau umpamo taicia nyo ndak niaik namo lah. Terpisahnyo antaro sangajo dengan perbuatan, manyangajo sasuatu basarato mampabueknyo. Disangajo, tapi lah kudian awak mampabueknyo. Ndak niaik namo lah. Ah, contohnyo, kadang-kadang urang kadonyo pasan niaik, sumbayang ko nyo di rumah nyo lah niaik di rumah. Tibo sajo, Allah Akbar, cek. Ah, ndak ado nyo, apo, sabab di rumah nyo lah baniaik untuak sumbayang. Takah itu ko yang dikatokan niat? Tidak. Nan niat itu adalah basarato. Ah, contohnyo, katiko awak batakbir, Allahu Akbar. Takabir sudah, niat pun salasai. Tu nan niat. Takabir sudah, niat salasai. Jadi, nan niat tu lataknyo di uruih nan salapan. Ma nan salapan? Alif, lam, lam, ha, alif, ka, ba, ro. Banamonyo Allahu Akbar. Di niat tu talataknyo di uruih nan salapan tadi. Kalau di lua uruih nan salapan tu awak mamasang niat, barati niat awak ndak sah. Ko teti ni nah awak lah gaek dek sumbayang, lah putiah rambuik dek sumbayang, lah kutu aia kin talakuang dek sumbayang. Tapi pamasangan niat awak ndak sempurna. Jadi wajar sajo nanti di kampuang akhirat nyo mamak para-para manusia tu manuntuik amal ibadaiknyo ka Allah. Anak kecewa, "Ya Allah, ya Tuhan, ma nyo pahalo sumbayang ambo? Ma nyo pahalo sumbayang 40 ambo, ya Allah?" Ndak ado doh kecek tu nah lah. Baa kok ndak ado? Kalian ndak pakai ilmu dalam beribadah. Niat kalian nyo ndak salasai doh, kato tu nah lah. Baa nyo den ka maagiah pahalo? Aku sumbayang ko pokok galeh dalam kito sumbayang ko. Dalam sekian banyak amal ibadat awak. Zikir awak nan banyak, sedekah awak nan banyak, amal baik awak nan banyak. Kalau solat ko ndak salasai, semuanya tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mangkonyo niat tu dalam hadis Nabi, "Innamal a'malu binniyat." Apo caronyo? Ayo, katiko angkat takbir, dibaco usalli lu, umpamonyo manduo. Usalli fardaz zuhri arba'a rakaatin adaan makmuman letala, kalau baimam. Kalau jadi imam awak imamam, kalau manjadi makmum awak makmuman. Kalau sumbayang sorang, ndak ado pakai tu doh. Adaan lillahi ta'ala. Kan tu lafaz, tu lafaz niat tu, Ina. Nah, lafaz niat tu sunaik mambaco tu nyo. Dibaco dek awak sah sumbayang awak, ndak dibaco sah juo. Umpamo ndak dapek dah, nah, awak ndak pandai baco bahaso Arab dah, umpamo. Awak ndak baraja, ndak pandai mambaco bahaso Arab ko doh. Nan usalli fardal maghribi, zuhri, isya'i, subihi, ndak bisa baco doh. Tu kan lafaz niat tu. Cuma niat yo wajib. Apo nan niat? Sangajo aku dalam awak Allahu Akbar. Lidah awak mambaco Allahu Akbar, hati awak mambaco, sangajo aku sumbayang luhua ampek rakaat maikuik imam karano Allah. Allah. Ha, di dalam Allahu Akbar tu, lidah mambaco Allahu Akbar, nan hati awak, aku sumbayang luhua ampek rakaat, atau sangajo aku sumbayang luhua ampek rakaat maikuik imam karano Allah. Tunai karano Allah. Niat salasai, takbir sudah. Tu mangkonyo ado para-para buya awak, para-para ulama awak, takbir tu agak panjang. Allah, kan apo? Iyo. Manduduakan niaik tadi. Tu bantuak nan murah adonyo. Tapi dalam pelaksanaannyo payah, kalau kito ndak mambiasokan. Adina salamo ko baso masang niaik tu, tanyo mocek. Lai takai tu caro pamasang niaik, Wak. Kadang lai. Namo kadang-kadang lai, ya, Wak, semua wajib ni nah. Yo, sabalun tahu deh, lai yo, Bang. Kalau kadang-kadang je, itulah sakian tu. Kadang-kadang cewang ah, tu ulang liak tu. Ha. Sebab nan solat ko mi'rajnyo urang mukmin. Mako sumbayang ampek mah. Ya. Makom mi'raj, makam tawajuah, makam tahmid, makam munajat. Di ma lataknyo makam mi'raj? Hah? Yo, di ma lataknyo dalam sumbayang tu makom mi'raj tadi? Ah, ngaji sumbayang lah. Yaitunyo katiko mambaco takbiratul ihram. Tu lah mi'raj awak tu. Allah. Sangajo aku sumbayang duo ampek rakaat maikuik imam karano Allah. Awak lah mi'raj kapado Allah tu. Lah tabang awak manamui Allah nan sabana tu. Lah ilang tubuah, lah ilang nyawa, lah ilang alam, lah ilang tubuah awak. Kalau bia manengkul tu, lanyapkan pandangan kapado alam, lanyapkan pandangan kapado tubuah. Nah, tu mangingat Allah Subhanahu Wa Taala. Mangko mi'raj lah awak namo katiko kito takbir. Allah, mi'raj tu artinyo kan naiak. Naiak awak langsuang manamui Allah katiko takbir. Allah. Setelah awak tibo di Allah, mangko namonyo makam tawajuah lai. Atu, wakatu mambaco "Inni wajjahtu wajhiya", tu makam tawajuah namonyo. Atu, manghadapkan diri awak kapado Allah. Setelah awak mi'raj, kemudian kito manghadapkan diri awak kapado Allah. Ikolah ambo, ya Allah. "Inni wajjahtu." Bahwa sasungguahnyo aku kolah ambo, ya Allah. "Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin." Tu namonyo makom. Makom ma namo tu? Makam tawajuah. Setelah awak lah makam tawajuah, baru beko namonyo makam tahmid. Di ma lataknyo makam tahmid ko? Baa lah ji nah sumbayang salamo ko, baa ndak maleh juo ngaji tu ah. Kini manyasian. Ini manyasian. Tu baa lah. Eh, baa lah. Cari kami. Yo, baraja nak. Ah, makam tahmid tu lataknyo wakatu mambaco Al-Fatihah. Atu, apo yang dikatokan tahmid? Puji mamuji antaro hamba dengan Allah, antaro si abid dengan si ma'bud, antaro si Khalik dengan si makhluk, antaro Muhammad dengan Allah, antaro sifat Allah dengan zatnyo. Ah, babisik-bisik. Namonyo puji mamuji lai. Dipuji dulu, yaitunyo hamba mamuji Tuhannyo. Ado, "Alhamdulillahirabbil alamin." Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Ar-Rahmanir-Rahim. Allah itu pangasih panyayang. Maliki yaumiddin, merajai di hari pembalasan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akan Engkau, ya Allah, kami menyembah, dan akan Engkau kami mohon pertolongan. Alai. Alai nak? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, kepada jalan yang lurus. Alai. Ihdinas siratal mustaqim, siratal lazi. Ha, tunjukilah kami kepada jalan yang lurus, seperti mana Engkau menunjuki jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat dan rahmat. Walad dolin, dan tidak jalan urang nan Engkau sasekkan. Alo, Namonyo puji mamuji, makom tahmid namonyo. Salain nan kaampek, makom munajat. Makom apo lai? Munajat. Di ma lataknyo? Di ma lataknyo? Makom munajat tu. Ha, iyo paralu ngaji nak. Yaitunyo katiko mambaco At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Di sinolah lataknyo makom munajat. Apo arti munajat tu? Babisiak-bisiak antaro si Habib dengan si Ma'bud. Antaro Muhammad dengan Allah, antaro sipaiknyo dengan zatnyo, antaro si makhluk dengan si Khaliknyo. Ah, di sinolah nyo, Mamak. Ah, namonyo munajat, namonyo babisiak-bisiak ketek. Ah, tu mangkonyo dalam sumbayang, katiko Nabi Muhammad tu lah tibo di Hadrati Qudusiah, Nabi lansuang mandekek. Duduak basimpua Nabi di Hadrati Qudusiah. Wakatu Mi'raj mah, wakatu Isra dan Mi'raj, ditembuih dek Nabi Muhammad langik tujuah pangkek, rafraf, mustawa, tiang aras, dan sampailah Nabi di tampek nan paliang tinggi sakali. Ha, namonyo Hadrati Qudusiah. Lalu tampek nan labiah tinggi dari itu lai. Di sinolah Nabi duduak basimpua. Nyo impik kaki kida jo kaki suok, nyo lipeh nampu kakinyo di balakang, kamudian ditakah ikuanyo jarinyo dek Nabi. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ado. Ah, namonyo munajat, babisiak-bisiak antaro Muhammad jo Allah. Dek karano Muhammad ko dipanggia lah tibo, jauah diimbau lah datang, bagai macam rintangan Isra dan Mi'rajnyo, manembus langik tujuah pangkat, tibo Nabi di ateh, lansuang Nabi nyo manunjuak maneko. Dilipek tigo dek Nabi, ditinggaan duo dek Nabi, dek Muhammad. Madeko. Jadi, mamak kalau manunjuak jan madeko. Awalnyo iyo madeko. Nah. Baa mangko tigo ko balipek, baa ko ndak madeko manunjuak dalam sumbayang? Baa ko madeko? Ah, Muhammad, katiko nyo lah manemui Allah, nyo lah tibo di makam munajat, babisiak-bisiak dengan Allah, Muhammad jo Allah, si Mahbub dengan si Abid, si Khalik dengan si makhluk, atau Allah jo sipaiknyo, atau Allah jo Muhammad, banyak surah tu. Ah, dek Muhammad ko tadi, mak, dilipeknyo tigo buah. Partamo, apo nan dilipek dek Nabi? Kalingkiang. Yaitunyo tubuah nan kasa. Nan manyambah Allah ko ndak tubuah nan kasa doh. Dilipek ciek. Ndak, simpan. Dilipek dek Nabi ciek lai. Yaitunyo sumangaik. Dilipek dek Nabi ciek lai. Yaitunyo tubuah nan aluih. Ndak itu nan manyambah Allah. Ah, tingga duo lai. Ah, asyhadu an la ilaha illallah. Batauiklah antaro ampu dengan tunjuak. Sia nan tunjuak, sia nan ampu, yaitunyo antaro zat dengan sifat. Tingga duo lai nyo. Tubuah kasa lah punah, sumangaik lah ilang, tubuah aluih indak lo sato, Muhammad indak lo sato, sia lai nan manyambah zatnyo, yaitunyo sipaik nan tujuah. Jadi, nan antaro tunjuak jo ampu ko adalah antaro zat dengan sipaik. Sipaik Allah nan tujuah, ayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam, itu yang manyambah zatnyo. Mangkonyo dalam sumbayang, martabat sumbayang, yang manyambah itu, yaitunyo si ujub am. Aratinyo ujub am itu sipaik Allah nan tujuah. Mano nan tujuah? Ayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam. Jadi, yang manyambah zat adalah sipaiknyo sandiri. Sia nan disambahnyo? Si ujud muhad. Aratinyo ujud muhad itu zat Allah yang laisa kamislihi syai'un. Tiado saumpamonyo Allah sesuatu juo. Itu nan zat disambah dek sipaiknyo nan tujuah. Jadi, nan balipek, nan batauik modeko kito teh tu, dalam iktikad dan makrifat kito kapado Allah, iyo ndak ado tu, diilangan dek awak tubuah kasa, diilang lo dek awak sumangaik awak, diabihan lo tubuah awak nan aluih, nyato sipaik Allah tingga duo nyo lai, yaitunyo yang manyumbah zatnyo. Takah tu duduak sacaro iktikad dan makrifat. Sacaro iktikad dan makrifat takah tu sumbayang nah. Ah, baru baisi sumbayang awak namonyo. Ako ndak? Yo, sumbayang tu ndak baisi. Jadi, Pak, kaji nan model ko nan paralu dapek dek awak ndak? Kalau awak nak mangatahui nanti, yo. Urang sumbayang, awak sumbayang. Ha, ayo. Rasonyo sumbayang samo lah takah itu. Caro pasang niaik, kan? Takana jo yang inai kubuan, tubuah nan kasa ko ado nan sumbayang, mati lu nai lah. Ayo, iktikad dan makrifat awak nan manyambah Allah tu sipaik nan tujuan. Baa caro manuduaknyo? Katiko awak bisa berbicara, apo yang awak baco, rukun sumbayang tigo, tigo alai dibagi tigo mah. Kan kajiak kate beko. Sudah ko rukun tigo balai, tabagi tigo lai. Sampai ka pucuaknyo nan tigo balai ko, sarek-sarek sadonyo. Sarek takbiratul ihram sarek duo balai, sarek Al-Fatihah salapan, sarek rukuak tigo, sarek i'tidal ampek, sarek sujuik salapan, sarek duduak antaro duo sujuik tigo, sarek tasawuik salapan, sarek salawat salapan, sarek salam salapan. Sampai kate ko sumbayang ko pacah beko sarek-sareknyo. Baru rukun tigo balai ko tabagi tigo lai. Mano tigo? Rukun fi'li, rukun zikri, rukun qalbi. Atau rukun zikri, rukun fi'li, rukun qalbi. Nan ma nan dapek di zikri, nan ma nan dapek di fi'li, nan ma nan dapek di qalbi. Dan kama lo sipaik rukun nan tigo ko ta'alluaknyo, yaitunyo kapado sipaik Allah nan tigo. Ha, nanti kito pelajari itu. Jadi kito duduakan kaji jak iko dulu. Aku rapi yo ndak pere-pere mangaji, sabab kaji wak panjang katonyo. Umpang juo, umpang juo mangaji. Nan kawan tingga awak tahu jo. Ha, lah. Inilah banyak lah kurang nampak di ambo. Jadi mangaji ko nan sabananyo ni nah, rintangan, alangan, cobaan memang barek. Maleh banyak. Maleh lah kalabiahan, takantuak alau labi. Manta nampak-nampak, kasua tabayang-bayang. Ha. Ha, itulah. Di ambo nan marasokan dulu wakatu ambo mangaji jo Buya. Kadang ka tibo maso mangaji jo Buya tu digoda awak dek Ibilih. Maleh ati. Ha, jadi kini awak rasokan lah, kahilangan dengan ilmu awak. Ya, apo yang ambo rasokan, itu yang Ina rasokan. Ha, tu. Katiko maso mangaji tibo, tibo maleh awak. Ha, tu ambo rasokan dulu. Tapi ambo alhamdulillah lai ambo tembus, maleh tu ambo lawan, sagan tu ambo lawan. Alhamdulillah, lai dapek kaji banyak saketeknyo. Ndak na panuah kateh, panuah ka bawah. Banyak di urang saketek dek awak. Urang tibo awak sampai. Ah, lai agak rajin dulu mah nah. Lai pamaleh. Ungku di ambo, ungku jo, ambo ngaji dulu ka. Tapi ndak ngaji tuo doh. Ngaji kitab. Yo, kitab kuniang. Jadi ambo tamasuak guru yang lai agak rajin lo maaja dulu mah. Jadi iko lah kito-kito nan tibo kini ko, pasan ambo, ka ina-ina uni-uni. Yo, nan sakali sabulan ko, yo, awak baa ka baa kito tetap maulang kaji. Karano kaji awak panjang lai. Ko sampai 20 ko pacah sudah ko lai. Kepiak rukun tigo baleh, payah lo. Kepiak rukun tigo baleh ko kama lai puhunnyo? Nan tigo baleh tu kama puhunnyo? Ka dalam kubua pai sadonyo. Niaik, kana gunonyo niaik ko. Yaitunyo panyalamekan batang tubuah awak nan kasa jo nan aluih. Di niaik ko, gunonyo awak baniaik dalam sumbayang adalah manyalamekan tubuah kasa, tubuah nan aluih. Berarti kalau sampurno niaik awak tadi, Salamaik tubuah kasa awak, salamaik tubuah nan aluih awak. Nah, tu kan topik kan 13 tu. Baa mangko rukun mangko 13 rukun sumbayang ko? Baa kok ndak 17, wak ndak 30, gai? Ah, tu kan panjang kaji nan ka dicukia, ah. Nan ka disingkokan. Sanang, sanang awak ngaji sibulan ni, kan, nak? Kalau mancaliak kaji ni ka depan, kan? Cuman, bah, di sibulan ko yo lah balatiah awak, nak. Sibulan ko yo lah latiah, sabab ni mulai lagi, kan? Ah, iyo. Banyak kaji ni, nah. Banyak. Yo, nan panek-panek. Kok pungguang panek. Tigo jari ambiak, nak ciek jari yo. Hah? Tigo, ah, yo. Tigo jari. Untuk tigo pasangan, eh? Nah, panek, Pak. Nangis deh. Cek sawaknyo ko. Hah? Samo yo ting. Sawaknyo? Ting dan ting. Ya, agak beda. Cukia main tangan. Hah? Cukia main tangan sini. Ambiaknyo banyak ko, ambiak, ado tambah. Lepas kaki tu lah. Hah? Tambah sih, sih. Yo. Kintal, kosong, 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 kosong. Ni. Yo, oh, jadi termasuk macam minggu. Ado tempuh, sakali tempuh nak. Plastik tu rasonyo. 100 dijual ko. 100, 100 tu. Rumah dak tahu. Nyo baru cangkeh, sarai, buah palo.